Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan mainan hewan yang berlumpur. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Nah, oke teman-teman, kita kumpulin semuanya ya. Wah, di sini sudah ada tempatnya. Widih, hewan apa ini? Besar sekali. Mantap. Wis, berwarna-warni. Gokil sih. Wah, singa sepertinya. Mantap. Wah, palutor sepertinya. Wah, hewan apa ini? Unik sekali. Widih, mainan karakter juga ada. Mantap. Nah, ini yang terakhir. Oke, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini sudah ada air bersihnya ya. Oke, ayo kita bersihkan mainan hewan yang berlumpur. Wah, hewan apa ini? Langsung bersih. Ikan hiu. Nice, good. Wah, hewan apa ini? Besar sekali. Kita bersihkan dulu ya teman-teman. Langsung bersih. Ada seekor gajah. Mantap sih. Nah teman-teman, kita lanjut lagi. Keluarlah seekor komodo. Mantap. Oke. Kita bersihkan warna oranye. Langsung bersih. Ada seekor kuda. Mantul. Nah, teman-teman, kita bersihkan lagi. Keluarlah Ankylosaurus. Wis, hewan dinosaurus. Nah, hewan apa ini? Unik sekali. Langsung bersih. Ada seekor ayam. Ayam jantan. Nah, teman-teman, kita bersihkan yang ini. Ternyata Master Yoda. Langsung bersih. Seekor kura-kura. Nice. Oke, kita bersihkan lagi. Warna pink. Langsung bersih. Seekor bunglon. Wah, hewan apa ini? Unik sekali. Lihat teman-teman, ada seekor zebra. Keren sih. Wah, yang mana lagi ya? Nah, yang ini. Ternyata Triceratops.
yang ini kecil sekali. Hewan apa ya? Langsung bersih, seekor penyu. Wah. Lihat teman-teman, seekor kuda Nil. Gokil sih. Wah. Warna hijau. Langsung bersih, seekor cetah. Mantap. Nah, teman-teman, kita bersihkan lagi. Wah, hewan apa ini? Langsung bersih. Ternyata Pteranodon. Warna oranye. Keluarlah seekor singa. Sang Raja Rimba. Nah, teman-teman, kita bersihkan. Warna pink. Wah, singa laut, teman-teman. Mantap sih. Warna hijau. Langsung bersih. Bebek angsa. Wah, yang ini kecil sekali. Hewan apa ini? Langsung bersih. Seekor kucing. Wadidaw, anjing teman-teman. Mantap sih. Nah, ini yang terakhir. Langsung bersih. Palu Thor. Palu superhero Thor. Nah, lihat teman-teman. Semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih yang sudah menonton.